D'Bible isch s coolschte Buech vo de ganze Walt. S isch zwar scho relativ alt, aber Gott redt au hüt durch sis Wort top aktuell i uises Läbe ine. Drum möcht ich dich ermutige, d'Bible net eifach im Büechergstell stah z'laa, sondern sie immer wieder füre z'näh, z'läse und z'studiere. Und ich möchte dich auch ermutigen, immer mal wieder einen Anlass zu besuchen, wo einlädt, zum die Bibel vertieft zu studieren. Gerade im Moment laufen verschiedene spannende Angebote, wo ich dich darum möchte darauf aufmerksam machen. Das eine ist der Bibellesebund, wo das Jahr das 100-Jahr-Jubiläum feiert und eine spannende Vertiefungsreihe über die Bibel hat. Die Bibel im Fokus. Es geht um die Offenbarung und um andere spannende Themen. Der Flyer liegt auf. Als Zweites möchte ich natürlich auch auf unser FEG Sommer Bibelschule aufmerksam machen. Das ist eine coole Woche, wo es am Morgen Vertiefung gibt, am Nachmittag Freizeit, richtig viel Inspiration in kurzer Zeit. Die Anmeldungen sind schon fast voll, aber jetzt hat es, glaub ich, schon noch Platz. Als Nächstes gibt es zwei Anlässe in unserem näheren Umfeld. Das eine ist organisiert vom Bibelladen im Bülach, im Fontis Shop. Sie haben den Bibelübersetzer eingeladen, der darüber erzählt, wie das die Übertragung Hoffnung für alle genau funktioniert hat und wie das die biblischen Sprachen heute richtig verstanden werden. Und die FEG Fretiken, sie haben einen Referent eingeladen, der zeigt, anhand von der Bibel, aber vor allem auch von aktueller wissenschaftlicher moderner Erkenntnis, dass es durchaus gute Gründe gibt, dass die Welt nicht Millionen und Milliarden von Jahren alt ist, sondern vielleicht auch nur ein paar tausend Jahre. Spannende Anlässe, ich möchte dich ermutigen, deine Bibel zu nehmen, zu vertiefen, mit verschiedenen Angeboten zu bereichern und so immer wieder bewusst eintauchen ins Wort von Gott und dabei das Herz aufmachen, dass er zu dir kann reden kann. Lass die Bibel in dein persönliches Leben hineinreden.